Ja, sehr warm. Groß willkommen. Sag mal, Ausländer. Ja, ich meine, aber ohne. Ist das richtig? Fisst du? Ja, bra. Und es geht auch gerne. Können wir fast nicht mehr legen, wenn es an sich? Ja, heldig gut. Dann kommt bara, war ich von der Werra drin und nehmen wir schnell 20 Sekunden und bara skurra. Sagt du denn, den einen Franz? Ekki fyrir áleik, hræðileg bara fyrir áleik, seinna áleik var mjög betri svo ekki. Hvað breyttist í seinna áleik? Bara, við fórum loksins að spila fótbolta, fórum að pressa. Bara lágum tilbaka, eða svona, þannig sé ég fyrir áleik, það gekk ekkert, sem fórum að pressa, þeir áttu bara ekki breykja. Takk er þess.